Somebody mic check one, two, 'cause it ain't a party till my crew run through. Shake somebody, show me what you can do, like, oh, oh, oh. Rock your body, mic check one, two, DJ, spin the needle back into the groove. Pump it louder so the crowd want move like, oh, check, oh. Don't want we want woo, woo, woo. Suut aappalaartumik unammisitsinissatsinnut isiginnaarluarisi. Kiisami qilanaarisarput takkutileqaaq unammisitsileqaagut. Sinerissaminngaanniit inuusuttorpassuit isiginnaagassiat naatsunik nassiussinikuupput. Taava unnummut takusassagutta tassaapput unammisitsinermut angunnikut. Isiginnaagassagut ukuussapput tissisaarusiat, ersisaarusiat, taavalu aamma musikvideolianik takussaagut. Ilisimatitsissutigissavarpulli isiginnaagassiat ilaat meeqqanut minnernut naleqqutinngimmata. Aamma illit isiginnaartoq toqqaasinnaavutit isiginnaagassiaq sorleq toqqarusunnerlugu. Taava nittartaarput aqqutigalugu e-mailerpulluunniit aqqutigalugu toqqaaqataasinnaavutit. Kisianni eqqaamassavat ulloq toqqaaffissaq kingulleq tassaammat juunip arfineq-pingajuat. Isiginnaagassiamut naatsumut siullermut saalaariarta, taanna musikvideoullunilu illarnartuliaavoq pujortarnaveersaarnermut tunngasoq. Maniitsuminngaanniit Sikkersoq Biilmannimit nassiunneqarnikuuvoq. Isiginnaagassiaq naatsoq siulleq. Unia aamma ernuertaarsimasusi. Suu, ernuertaarsimasusi. Tuppallerneqateqanngilaq. Og jeg græd. Alle flygtede bag min ryg. Åh, det var flovt. Frygtelig flovt. Og ikke spor sjovt. Slet ikke sjovt. Jeg blev helt betuget. Hvornår gjorde du det? Hver gang jeg... Nej, Pumba, der er børn til stede. Åh, undskyld. Hakuna Matata er de klogeste ord. Hakuna Matata, klogere end du tror. Så tag det roligt, det er det bedste på jord. Ja, syng sangen. Det er en melodi, som gør dig fri. Hakuna Matata. Så tag det roligt, det er det bedste på jord. Det er en melodi, som gør dig fri. Hakuna Matata, Hakuna Matata, Hakuna Matata. Hakuna Matata. Hakuna Matata. Nej, Pumba, der er børn til stede. Åh, undskyld. Hvornår gjorde du det? Nej, Pumba, der er børn til stede. Åh, undskyld. Hakuna Matata er de klogeste ord. Hakuna Matata, klogere end du tror. Avantorpi. Og ikke spor sjovt. Slet ikke sjovt. Jeg blev helt betunet. Hvornår gjorde du det? Velkommen, Jan. Nej, Pumba, der er børn til stede. Åh, undskyld. Hakuna Matata er dit klogeste ord. Suusoq. Automatimik qamit. Naluara. Ila. Roligt, det er det bedste på jorden. Ja, selv tak, Nate. Det er en melodi. Maniitsuminngaanniit musikvideoliaq takoreerparput Pujortarnaveersaarneq. Taanna toqqarusukkussiuk isiginnaagassiaq 1 toqqassavarsi. Massakkullu musikvideop aappaanut nooriarta. Tassa in vitro fertilization Nuumminngaanniit atussavaat puussiat. IVF takanna. We don't like to be pushed around, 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 around. People don't even laugh at us no more. Why don't you just set us free? People don't even laugh at us no more. We will not hesitate to kill, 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 kill. Our bodies yellow, green and blue, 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 blue. We're gonna break all boundaries. Our bodies yellow, green and blue, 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 blue. Aatsaaginnaq isiginnaagassiaq aappaat IVF atoraat bullshit. Nuumminngaanniit Kangerlussuarmut ikaarsaassaagut, tassanngalu isiginnaagassiaaqqamik nassitsisuuvoq Nuka Dahl. Taanna isiginnaagassiarput ateqarpoq Sunagooq. Taannalu illarnartuliaavoq. Isiginnaagassiat pingajuat. Kangerlussuarmiut aqqusaartunut qatsussipput. Upernarmat sumut tamaanga eqqakkat takussunarsipput. Ullumi 23. marts 1968 Sunagooq aallartippoq, allanik aamma takusassaqarumaarpusi, tikilluaritsi. Kangerlussuarmiut Kangerlussuarmut aqqusaartut qatsullugit Sisimiut Kommuniata borgmesterianut naammagittaalliutereersimapput borgmesterilu piaartumik iliuuseqaqqullugu. Borgmesteri oqaaseqartissinnaasimanngilarput, kisiannili Kangerlussuarmiut naammagittaalliortut ilaat ima tunngavilersuivoq. Sooruna aqqusaat qatsullugit borgmesterimut naammagittaalliutereersimasusi? Naammagittaalliuterput pissutaarput maani Kangerlussuarmi aqqusaartartut inuit amerlavallaartarummata. Aqqusaartartut taakkuinnaartuuppata pitsaanerussagaluarpoq. Aammattaaq inuit 500-juunnaagatta aqqaninnguinnartut ualikkut inuit tuusinterpassuanngortaratta uanga tamanna ilukkut artorsaatigisarpara. Aasaleqaaq. Aput aariarmanaasiit sumi tamaani eqqakkat takussaalerput. Kalaallit ileqqorilersimavaat sumut tamaanga eqqaasarneq. Aput aariaraangat illoqarfiup iluani takussaalersarput, katersorneqarnissaallu akisussaaffigiumaneqarneq ajorluni. Illit ukiorpassuit sumut tamaanga eqqaasartuusimavutit, sulilu eqqaasartuullutit. Ukiut tamaasa upernaraangat eqqagakorpassuarnik katersueqataaneq ajorputit. Illit eqqaasartuullutit isumaqarpit inuiaqatigiit akisussaaffimmik tigusinngippallaartut, aamma sumut tamaanga eqqaasarneq politiinut tunniussinermik kinguneqartalissagaluartoq? Suu. Apersorneqartup kinaassusaa illersorniarlugu aqqa allanngortissimavarput. Sunaguumili kinaassusaa ilisimavarput. Nunarsuatta kiatsikkiartornera piniartutta aningaasarsiorniarnerannut ajornartorsiutaaqisumik K I K N G U M kinguneqaratarsinnaavoq. Suvaga maanga 73-imiilli nuunnikuugama. Taamani silap kiatsikkiartornera avannaqqanermik malugisinnaasimanngginnatsigu. Kisianni maanna tiva unnuujukkut aallaartisimalernerani. Mobiltelefoni raatiukkut patassuteqanngilaq. Taava ingen. Ajuusaarutigissavarput Sunaguup aallartinngilaattaa, Qooqa W-Bus attaveqqissinnaasimannginnatsigu. Silassaq tikiinnariartigu. Bernard Finch Finch silassaq saqqummiutissavaa. Finch Finch takanna. Arfineq-marlunngornermi silassaq. Qaanaaq 68-inik Ississaaq. Upernavik siallissangatinneqarpoq. Uummannaq piffissap annersaani Kallissaaq. Ilulissat putsissangatinneqarpoq. Aasiaat anorsaassaaq. Sisimiut tallimat angullugit kiassaaq. Maniitsoq piffissap ilaani kaavittuliortoqassangatinneqarpoq. Nuuk 41-nik kiassaaq. Paamiut nittaallertassaaq persertarsinnaallunilu. Qaqortoq seqinnarilluni allaaqqissaaq. Tasiilaq ulloq naallugu nataqqornassaaq. Ittoqqortoormiut nillisiut 0 missaaniittassaaq. Finch Finchimut qujavugut, maannakkullu uteqqiinissanngorpoq. Kangerlussuarmiut Kangerlussuarmut aqqusaartut. Takoreerpasi unnummut isiginnaarsinnaagassi, qujanaq. Finch Finchimut qujavugut, maannakkullu uterfiginissanngorpoq. Uterfiginissanngorpoq. Naammagittaalliuuterput pissutaarpoq Kangerlussuarmi. Finch Finch. Sunagooq ulloq 23. Motzfeldt 72 tilluartut. Takoreerparpullu isiginnaagassiaraq Illarsaarusiaq sunagooq, taanna Nuka Dahliminngaanniit Kangerlussuarmik nassiunneqarsimavoq. Taanna nuannarigukku isiginnaagassiat Pingajuat nittartakkatsinnut toqqarsinnaavat. Massakkullu Aasiannut nooriarta. Isiginnaagassarput tullia ersinartuliaammat eqqaasissutigissavarput meeqqanut minnernut naleqqutinngimmat. Isiginnaagassarput ateqarpoq Unnuakkut, Jens Christian Clausen Anna Christiansenimillu nassiussaavoq. Isiginnaagassiat sisamaat takanna. Aatsaaginnaq Aasianninngaanniit ersinartuliamik takoqqammerpugut. Taanna torragigukku, toqqarusukkukkulu eqqaamaannassavat taaguuteqartoq isiginnaagassiat naatsut sisamaat. Isiginnaagassiaq naatsoq tallimassaat takulerparput, taanna ateqarpoq Tatsip inua ersisaarusiaallunilu. Taanna Qaqortuminngaanneerpoq, nassitsisuuvorlu Henrik Kleist. Hej! Utta? Taamaaliga. Tassa soqutiginagit ersilerput. Matikinaani tuugilaakuluarsimmat. Tassa malitsippalikkami kanikkami soorlu. Tassa matik piareersarlugu, matik ammalillarlugu sila. Hej! Hej! Ila utta? Nunginialerpoq. Aamma qilertilik. Aamma qilertilik. Sunaana isigiinnarpit? Ai, ersissanngilaq. Soqutiginngilaq. Aatsaannguaq takuarput isiginnaagassiat tallimaat. Taannalu torragigukku nittartagarput aqqutigalugu toqqaasinnaavutit, tassaavorlu isiginnaagassiat tallimaat. Massakkullu isiginnaassavarput isiginnaagassiaq arferngat ateqarporlu Ilivitoqaq, nassiunneqarporlu Nuumminngaanniit Kunuk Lundblad aammalu Pipaluk Hammeken Olseniminngaanniit nassiussaq. Aatsaaginnarlu isiginnaarparput isiginnaagassiaq nummer 6, ilivitoqaq. Taanna toqqarusukkukku isiginnaagassiaq nummer 6 nittartakkatsinni toqqassavat. Maannakkullu isiginnaagassiaq nummer 7 takulaariartigu. Taanna ateqarpoq Naqqup ataata isertugaataa. Taanna Aqqalu Augustensenip nassiussarisimavaa Nuumminngaanneerlunilu. Takulaariartigu. Kia saperma? Nej, nej. Kina ajugaasussaasoq. Nilisaarpullat. En, to, tre. Naalakkersaata. Yes, saata. Kiamma qunugimma? Illu. Takanungaaruk paakarsum tunissak. Ha? Ha? Siaana. Kapas. Atsias. Sappo. Sappo. Aluu, ikiuissaavit arlaannik? Ilumoorpunga Timuullu taakaniittoqarpoq. Akaata ilumoorpunga takussuuvoq. Imminnut takuuk. Ilumoorpunga. Isiginnaagassiaq naatsoq takoreerparput kingullerpaaq. Taanna ersinartuliaavoq naqqup ataata isertugaataa. Toqqarusukkukku isiginnaagassiat naatsut arfineq-aapparivaat. Eqqaamallugu illit isiginnaartoq toqqaaqataarusukkuit nittartakkatsinnut iseriarlutit toqqaasinnaagavit aammattaarlu e-mailitsinnut allallutit. Unammisitsinermik tamarmik peqataasimasut qujaffigaagut. Aallakaatitseqqissaagut juunip 17-ianni. Kisiannili eqqaamassavat toqqaaniaruit kingusinnerpaamik juunip arfineq-pingajuanni toqqaassagavit. Aakkulu eqqugassat assigiinngitsut. Tassa etsinngortup, toonngortup, trenngortullu eqqugassai. Isiginnaagassiaq naatsut suuneri takoqqilaariartigit. Og jeg græd. Alle flygtede bag min ryg. Åh, det var flovt. Frygtelig flovt. Og ikke spor sjovt. Slet ikke sjovt. Jeg blev helt betuttet. Hvorfor gjorde du det? Velkommen, Jan. Nej, Pumba, der er børn til stede. Åh, undskyld. Kangerlussuarmiut aqqusaartunut qatsussipput. Upernarmat sumut tamaanga eqqakkat takussunarsipput. Ullumi 23. marts 1900. Utta taamaaliga. Tassa soqutiginagit ersilerpit. Matassingaanniit tuugilaakuluarsimat. Tassa malitsippalikkami kanippalikkami soorlu. Taasilluarisi. Toqqaalluarisi. Qinersilluarisi. Aalajangiilluarisi. Unnuk qujanaq. 17-ianni takuss. Kuutikkinuna. Sunaana. Sofa aappalaartoq KNR-ip, Nivip, Grønlands Radiocenterip, Brugsenip Infashionillu suleqatigiinnerisigut piviusunngortinneqarpoq.